Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Horas manihita saluhuna. Adorak setapuka parminggot tadi begas teman goton. Parjolo mahita martangiang nahohom di begas sarrohat tabi martangiang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhite-hite buku ede nomor 10 pitu ayat sada sahat roditolu anor dia napatuluhon rap hita jongjong. Sigong kami,
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia na tungop palangit dohot tanoon. Amin. Parangihon hamu mana tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni roha maperbuai marhite salhut ulaon na denggan, oloi hamu ma Jahowa marhite las ni roha, robema hamu tu jolona marhite olop-olop. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, para sisroha jalan nabonar, moliate hudok kami ala di papisar ho Tuhami barita nauli, namanodangi rohanami, ala ni i upain hutadahami ho, dohot lomoni roham, di pangido rohanami naing hamim bahenomu, sai parbadiai marohanami marhite todim, jala pargogoi mahami, mangorom hisap-hisap dohot pangotapon roha portibion, sai palasma rohanami mangului ho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pati ni debata di minggu tasadarion di enet dosian Roma 12 ayat 2 sangonom madidok. Jala unang gabe sarobak hamu dohot portibion, alai gabe baruma hamu dung muba pikiramuna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata, ima nauli nahinalacon dohot nasud denggan, ido sahakna. Atong rak mangidugogo mahita siya Tuhan debata, lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobartu patik mi. Amen. Yesus
Tato poti madosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargowo naso hatu dosan. Para si rohana sumurong amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu kami. Kami halak pardosa nadangolot rotu jolo niha bangsam habadiomi. Manopoti jala menganggukod dosa nami. Matsa jot huarsai kami marhite hiti kiran dohot pambahinan nami naroai. Nanghung lang kami pe sian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa todi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami dang doson diri nami hubain kami. Di baheni tamadori masa mujala uhumamu kami tu hamatian saleleng nileleng na. Alani mapor suma kami nuek tu asinirham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhukna. Saya urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus. Anak kaholongan ni roham si Pangulu kami. Dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya sima roham di kami halak nadangolon. Amin. Kabegema hatababaga taringot tu hasisan di dosa. Hungopok kita, gabe dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita, marhite hite ibana. Asa ngapum mari debata na digijang. Amin. Dayat na parpudi rap hita majahasa. Edde sian si Daud, uju nala lain ibana di paula di jolo ni raja Ebimelek, napalahon ibana gabe muli ibana. Pujiyo kuma Jehovah sifat-sifat niari, sai toma puji-pujianna di bagasan pamangaku. Jehovah do na partenggul hon rohaku, bigion ni akana dangol mai, jadi lasma rohana sida. Dongani hamu mamau, pasangapon Jehovah, rakmahita patinul hon goarnai. Hulului do Jehovah, jadi dia lusiau, jala dipalua au sian akka hagogotak kusudena. Sai menatap-natap nasida tu ibana, jadi sihan napanang nasida, jalan nasotupa tarila bohi nasidai. Jojo nadangalon gabeting tangihon Jehovah, jala dipalua do ibadah sian hagogotan nasudena. Marsaro haro saruan ni Jehovah wali yang akan namakai beribana. Jala dipalua do nasida, ima sahatna, martua do akan atu mangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amin.
Taha tidak koma hapor siau tai sengon nahi na tidak kon di dongata saha por siau di sadok portipion rap mahi tamadok au por sia di debata Jehova ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohot tano au por sia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabe sia ton di perbadia andorang selabuhan ido tuhata na tubaun na bernit di pangumuman ni Silatus nama terpajal do ibana di hao pinor silang na tuat tubanua turudung ni tanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul siamuni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanaon mangu mihalak na mangulu dohot namate au porsia ditor di perbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hangaluan na suara sudah amin.
Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Kiting di Huriatta HKBP Rawamangun Minggu 10 Agustus 2024. Pertanyaan Wek Rabu 14 Agustus 2024. Sada Wek Rawasari Cempaka Putih dibagas ni keluarga Nyonya Pardere Borusianipar Jalan Cempaka Putih Tengah 27A RT 04 RW 08 nomor 30 Sia Cempaka Putih Jakarta Pusat. 2. Wek Cipinang dibagas ni keluarga calon Cintua Malon Cimangunsong Erni Boru Simamora Jalan Raya Bekasi Timur nomor 40 RT 006 RW 00 Sia Cipinang, tempat pertanyaan ruang Timotius HKBP Rawamangun. Tolu, Wek Kayu Jati Sunan Giri dibagas ni keluarga De Lumban Gaul Borusianipar Kayu Jati Sada Gang Sada nomor 27 RT 012 RW 04. 4. Wek Kelapa Gading dibagas ni keluarga Insinyur Parurian Panjaitan Rita Boru Tambunan Jalan Gambyong Blok T nomor Sada Kelapa Gading Jakarta Utara. 5. Wek Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Hasudungan Renaldo Berlin Sirait Eva Juliana Boru Simajuntak Gading Residen 2 Unit D Jalan Pori Raya nomor 10 Tolu RT 010 Sada RW 10 Pisangan Timur Jakarta Timur. 6. W Penggilingan dibagas ni keluarga Togap F Gultom Boru Sihombing Pulau Gebang Permai Jalan Andalas Raya Blok Atolu nomor Sada Cakung Jakarta Timur. Kamis 15 Agustus 2024. Sada W Kampung Pertanian dibagas ni keluarga A Sipahutar Boru Simbolon Rumah Susun Jatinegara Kaum Blok C nomor 215 RT 00 Tolu RW 00 Sia Jakarta Timur. 2. W Kampung Ambon dibagas ni keluarga Nyonya Arnold Parapat Rosmina Boru Tambunan Jalan Flapon Opat nomor 10 Sada RT 06 RW 0 Tolu Kampung Ambon Jakarta Timur. Tolu Wek Duren Sawit dibagas ni keluarga Cintua Nyonya B Simorangkir RH Boru Tampu Bolon Jalan Wijaya Kusuma Blok S Sada nomor 7 Duren Sawit Jakarta Timur. Konven Distrik di hari Senin tanggal 12 Agustus di Patupa Konven Distrik Walu DKI Jakarta di HKBP Petukangan Jalan Ciledug Raya nomor 5 Petukangan Jakarta Selatan. Padita Dohot Keluarga, Padita Pensiun, Dohot Keluarga, Dohot Ina Sarfat, Ima nama Dohoti Konveni. Bantuan Kuria Minus. Minggu Sadarion 10 Agustus 2024 Tapatupa Dopoti di Jolo ni Garejata Imalaho Mangurupi Sada HKBP Resort 3 Lingga Distrik Onom Dairi tu pembangunan gedung Sekolah Minggu. 2. HKBP Resort Cibutuon Distrik Tolu Kubang Ima tu pembangunan gereja. Tadukung maak karencana naulion hobar tu akka pasu-pasu naung tajalo sia tuhata gabi hasangapon di guarni tuhata. Pelatihan pekabaran Injil EE. HKBP Rawamangun Rap Dohot Badan Kerjasama BKS Marturia Patupa pelatihan pengenalan pekabaran Injil Evangelism Explosion EE Maringanan di Gerejata tu kategori sekolah minggu tanggal 24 Agustus 2024 jam siawib peserta pelatihan nanaing mendohoti pelatihan pengenalan pekabaran Injil boy mendaftar tu sekretariat manang tu seksi sending. Parheheo Naposo Bulung HKBP Rawamangun. Seksi Naposo Bulung
patupa rangkaian kegiatan Paheheon di Batak Night Show tanggal 10 Agustus 2024 sahat Rodi tanggal 15 September 2024 akka rangkaian kegiatan Paheheon Laposo Bulung dan Batak Night Show Boy Mata Jaha di Harotas Titing naung pinarade ni Huriata manang di web ni HKBP Rawamangun. Paheheon Remaja di Patupa tanggal 10 Agustus 2024 sahat Rodi tanggal 8 September 2024 akka kegiatan Boy Mata Jaha di Harotas Titing naung pinarade ni Huriata dohot di web HKBP Rawamangun. Kegiatan seksi perempuan Huria SPH HKBP Rawamangun. Obartu pesta ulang tahun ni Negarata tanggal 10 Agustus 2024 seksi perempuan Huria Patupa Lomba Merias Manang make up di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2024 pukul 14 WIB di ruang Timotius. Kegiatan AMA HKBP Rawamangun. Seksi AMA HKBP Rawamangun mengundang AMA marumur 30 tahun saha Rodi umur 50 tahun laho bergabung di paduan suara pria nanaeng madohoti Pesparawi DKI di bulan Oktober 2024 latihan di Patupa Ganup Sabtu pukul 10.30 di ruang lantai 2. Informasi dohot pendaftaran Boyma menghubungi seksi AMA. Pertanyaan Triwulan Lansia Jumat 10 Agustus 2024 masuk pukul 6.30 WIB di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atau pohon pertanyaan Triwulan Persekutuan Lansia maringanan di HKBP Resort Taman Mini sipul pertanyaan diuduti ma akka pertandingan seni dohot olahraga catur halma joget bolon dohot cerdas cermat Alkitab donor darah HKBP Rawamangun rap dohot Palang Merah Indonesia PMI Patupa donor darah Minggu sadarion 10 Agustus 2024 pukul 30 WIB di ruang Timotius akka ruas nanaing madohoti donor darah Boyma menghubungi Dr. Tiur Banjarnahor Manang Dr. F. Diana. Perayaan HUT RI Pak 70 Siaon Tauton. Sabtu 10 Agustus 2024 ima perayaan hari ulang tahun Republik Indonesia Pak 70 Siaon Tauton. Tapatupado upacara bendera pukul 8 WIB jala dilanjutkan akka kegiatan perayaan di alaman ni Garejata. Parhalado ni Huriata Laposo Bulung remaja ama dohot SPH asa madohoti kegiatan ini. Program Ekumene Diakonia HKBP Rawamangun. Kamis 15 Agustus 2024 HKBP Rawamangun marhite program Ekumene Diakonia Patupaon pembagian makan siang tu akka ojol pengamen dohot juru parkir di tolu titik ima sada di Joloni Garejata di Joloni Terminal Rawamangun di depan gedung Rabbani Jalan Pemuda anggiat ma boy dengan mardalan ulauni efisiensi penggunaan harotas titing obartu program kerja dohot anggaran HKBP Rawamangun tahun 2024 ima efisiensi penggunaan harotas. Rencana hodo mulai bulan September 2024 percetakan harotas titing tahurangi ma titing Boyma di download di aplikasi HKBP Rawamangun tersedia di Play Store dohot di scan barcode di Joloni Pitu ni Garejata ruas Nataba kajalo do gabe ruas Nataba ima sada keluarga Basar Oli Hakim Panjaitan Elizabeth Butet Boru Tambu Bolon Rap Dohot Tolu Halak Yana Kornasida Rosian Gereja Kristen Indonesia GKI Sunter alamat Perum Taman Modern Jalan Cempaka 1 Blok C2 nomor 6 RT 10 RW 6 Cakung Jakarta Timur W Penggilingan
Jongjong Mahamu. Dua, keluarga Ferry Hasudungan Papahan, Romainda Boru Silalahi, Rap Dohot 2 Halak Yana Konasida, Rosian HGBP Resort, Sudirman, Jakarta, alamat Jalan Balap Sepeda Tolu nomor 10 RT 005 RW 06 Rawamangun, Jakarta Timur, Wek Balap Sepeda Jongjong Mahamu. Tuhat nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ta tarlo mobi ma di jolo ni tuhatta Udul Mahamu. Titing naeng marbagas titing parjolo sada. Naeng majalo pasu-pasu parbagason ma Botor Octavianus Lumbantoruan ruas ni HGB Resort Duren Sawit anak ni Amatta batas Lumbantoruan nahinan tubuh ni Inatta Rosmawati Boru Siregar Dohot Orwana Rosa Uli Oki Devianti Pasaribu ruas ni HGB Resort Rawamangun Wek Kampung Pertanian Boru ni Inatta Boru ni Amatta Sahala G Pasaribu nahinan tubuh ni Inata Situa Rospita Boru Sitorus Pamasumasuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HGB Resort Rawamangun. 2. Naeng Majalo Pasu-Pasu Parbagason ma Gilbert Timothy Majesti Sagala ruas ni HGB Rawamangun Wek khusus anak ni Amatta Saurma Marolis Sagala nahinan tubuh ni Inata Dumaria Carolina Boru Simbolon Doh Orwana Rani Boru Sibarani ruas ni HKB Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung Boru ni Amatta Citua Babel Sibarani nahinan tubuh ni Inata Ganda Boru Simatupang Pamasumasuon hari Sabtu 24 Agustus 2024 di Gereja HKBP Wiroto Agung Resort Tebo Wiroto Agung. Tuhatta mana masu-masu parsaripeon nasida gabi parsaripeon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobima di tonga-tongan ni tuhatta. Pelia dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas titing naung kirana di kuriata di pasu-pasu di batama akka barita masa doh ulaun akka sipatu paotta bain sangap di guarna. Tongoni matiting di huriata minggu sadarion. Oras.
Sameni di bata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion, namarpungu di tonga di bagas coro di debata, songoni namangihuton parmingguon marhite live streaming di tonga di bagas tabi, barita nauli nasahat tuhita di mingguta sadarion imana tersurat di Efesus 4 mamuka sian ayat 25 sahat rodi ayat 32 songonomma didok disi takasma tapayhud-ihud dibaheni bolokok kamuma gabusi hatahok kamuma nasitong ganup tudonganna aruas dohita samahita. Ia terima samu unang ma mardosa, unang ma sanga mate mataniari somitop rimas muna. Unang pasiat hamu sibolisi, naung manakoi unang be manako. Mula-ulaon maibana, tangan naima sumarihon ngoluna, asa adong lehonon na tu nahurangan. Unang maruar hata na busuk, sian pamangan muna, naing manadinggan, na tau padinggaton na humurang, asa dapotan uli nau begesa. Jala unang ma arsaki hamu to di perbadia ni debata, naung disahapon tuhamu tuari haluaoni. Daoma sian hamu nasa riting ni roha, dohot muruk, dohot rimas, nang hata songgak-songgak, dohot isak-isak, songoni nasa hajahaton. Alaiga binabasar mahamu samahamu akaparasiroha masih sesandu samahamu songon panesa ni debata di dosamuna di bagasan Kristus. Ido sahat ni turpukta. Hurian itu hatta namarpungu di bagasan tikion sudi dorahita amanginang makalomohon nai baru asal didok manai baru pitorlao dorohata tu haulion Sailau dorohata amanginang sayu muli do nai barui sayu bagak do nai baru alanido moloro manang molotaida nai baru boido gabe tinggal nalilingi isarana songon baju manang pahean molo dilehon naturas pahean nai baru tuyanakonna songoni nama las ni rohana apalagi tokin naya ti amang do inang marnatal makan bahwa saya tong bulan 10 membentuk panitia natal nama sudi las rohana maraya ayat marliturgi pahopumuna yana komuna dakdanak sikola minggui molo merbaju baru
Dakulat dadanak amanginang songonido ng akaina. Hola dilehok kamu ke bayan na baru, sipatu na baru, tas na baru, apalagi marbren museate, arga adong merek na, soy nama las ni rohana. Senang. Dakulanina amang dohot inang songonido ng akaama. At sugaryadong topu mangalehom mobil, manang sepeda motor na baru, raboido pitor marsurak ibana ala nilas ni rohana. Alanido amang do inang boido dohonota las dorohata marnida aka nai baru. Molo songoni las nirohata marnida majalo aka nai baru di tonga-tonga ni ngolutas iganupari. Totu sumurung siani manian ruhut partodiota imalaho marnapunahon ngolu nai baru di bagasan Kristus Yesus. Idodidok di topik ni minggu tasadarion ngolu nai baru di bagasan Kristus. Hidup baru dalam Kristus. Jujur do tabegi istilahon amang inang hidup baru. Apalagi ma di perkembangan di aka aliran kekristenan sonari. Alanido amang dohot inang ahado sasitong na hidup baru yang dikatakan itu ngulu naik barui. Apakah ketika saya keluar dari HKBP pindah ke gereja lain saya hidup baru? Ditiki di HKBP ibana dang hidup baru. Dung pindah sian HKBP hidup baru. Jangan-jangan bukan hidup baru amang inang, tapi baru hidup dia. Itu kan baru hidup. Alania amang do inang hidup baru bukan diberikan merek gereja, nama gereja, label gereja. Alai hidup baru itu diberikan oleh Yesus Kristus yang telah mati di kayu salib. Barang siapa berada dalam Kristus, dia adalah ciptaan baru. Asa molo di bagasan Kristus halak natinopa nai baru mai nungasalpu pangalahon na robi gabe nai baru. Idodidok di 2 Korintus 5 ayat 10 itu. Ternyata amang inang ketika kita menerima Kristus dalam hidup kita sudah menerima hidup baru itu di dalam Kristus melalui padidion nabadia, melalui baptisan kudus kita sudah hidup baru. Ido molodidok di rom onom ayat opati marhite-hite padidion nabadia kita bersama-sama rap tertanam dohita di bagasan hama mate ni Kristusi jala rap di pahehe marhite haheheon ni Kristus asa marngulu nai baru hita alani amang dohot inang molo didok ngolu nai baru hidup baru
Ima martudu-tudu do itu sada hatredaan ngolu nai baru nari pai baru ni tuhatta di bagasan Yesus Kristus. Hidup baru ngolu nai baru ima ngolu na marhamu baun. Ngolu na marhamu baun. Isarana najukatinan gabe burju. Nalosokinan gabe ringgas. Nasehola perbeda-beda salilingon gabe si pardame. Hape warna si dame ate setebi amanginang. Ale holo na berbeda ulon. Ale gabe berubah ma. Gabe si pardame ibana. Asado mutusido turpujamita di bagasan sadarion ima manogiho kita susada pangulaon parngoluan na baru. Idoban na di suraton Apostel Paulus turat naon tuhuria na adong di Efesus na tongon ibana di hati-hai ima Apostel Paulus tarhurung di penjara di huta Rom. Lau mangapoi ruas ni huria na adong di Efesus. Lahu paingoton lasida. Lahu manogu-nogu ruas ni huria na adong di Efesus. Asamuba na sida tuhai baruon. Manogihon na sida tuhamu baon. Ala tarbortik do tu si Paulus ima taringot. Turuas ni huria na adong di Efesus. Sian tonga ni huriai ruas ni huriai na say lalap dope na sida marlaok di bagasan hapor siaon na sida marlaok nga Kristen na sida alay sa disopa dope ima dewa ni halak Yunani ima dewa Artemis. Jala gudeng dope akka pangalaho nasida na sodenggan na binahin nasida. Dang patuduhon ciri khas hataridaan identitas sebagai orang Kristen. Merlauk doha porsion nasida di sada sisi di huton nasida Jesusi alai di sisi na asing marsobba do nasida tu Dewi Artemis. Boy do masa yamang do inang nang dipartikyat ta sonari. Didok halak Kristen, didok ibana parpungu, manang parpungu dia mau nate punguan nate, mau hudu ando sada punguan. Sotong gabi aci rohamu ate. Dido ibana sada punguan alay molo mulak tuhitaan ahado amang namasa pitor lao do mamili. Marpungu sudi akapoparan nina tua-tuai opuna sida aha maridok. Ingot jubah ayadong duna julu hasuluman ni bapak tahun si panganon naninna. Tabain jo. Tapasahat jo ninna. Dibaim mon sudi peparanna. Dibaim mon tu gijang ni para-para. Manang digijang ni lamari sebuah kamar. Asaro ninna natoras nai. Amung nai di namar pungu poparan nahi. Dung piga-piga leling. Lau mana sida tu kamari di jama mah. Ngangalibe si panganonon. Ngarobe ibana nila. Ay mulo dito baduy nang 10 menit pengali doi. Ya. Ngali doi. Apalagi di si picturan nate. Ala ningalina. Dangalana ro dipangan manang dijama naso ni idai. Sunguni mana masa di ruas ni huria Efesus merlauk doha porsion nasida alani dipaingot Apostel Paulus do hadirion nasida songon si huton Kristus.
songon akan nang pinilit ni debata, jalan nang pinarbadian ni debata, asa manenggalhon pangalahon na buruki, manang didok jolma na buruk, jala manulukon jolma na baru. Ido didok adorang seturpu tahun di ayat 22, sahat rodi ayat 24 hujaha didok songon disi. Tanggali hamu majol mana buruki, isara di pangalahona julu, ay lau mago doi hinorhon yaka hisap-hisap si pauto-oto. Alay pay baru hamu madirimuna di bagasat todi ni rohamuna. Jala suluko kamu majol manay baru, natinopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinon na marhasitongan lapatan na amang dohot inang. Kita meninggalkan manusia lama tatadikon jolma na buruki di analogihon Apostel Paulus do songon hita na mananggalhon setabi amang inang mananggalhon baju-baju ta isarana asamuraat pusatta molo martapian hita ya setabi amanginang tatanggali abita dungi dina martapian hita tau sabdo pamatang taon setabi amanginang doho sabun asabuha asabolong akan narotaki asa bolong akan nakotori dengan berbagai merek sabun mungkin ya akan naangur dung sidung hita martapian amanginang taseluk koma baju nai baru na baru tabuat mungkin salamariat na baru cuci na baru di laundry na baru di setrika angur radang adok kita amang do inang dung siduk kita martapian tapakke muse baju nakotore apalagi ma ngakaringat-karingat kita setabi amang do inang alai pitor tatanggal hondoi tapakke ma baju nai baru. Sunguni digambarkan Apostel Paulus, manusia lama kita sesungguhnya sudah kita tanggalkan dan tidak kita pakai lagi. Manangulu dope hita mamakai yamang do inang. Sungun baju-baju nakani ngarortak ngakotor tapi kita mau memakai itu lagi. Ido na pinaingot ni Apostel Paulus di bagasan turpukon naking molo didok di ayat 25 dibaheni parsuruon sada parsuruon marumang parsuruon tuhita akanaung mangulu di bagasan ngulu nai baru parsuruon nanaeng dia masih ulauta natamah di bagasan Kristusi dia mana tamasi ulahonota dia mana sotamasi pasi dingota jalatakas di paingot di bagasan turpukon aka dia masih pasi dingota amang dohot inang si pasi dingota yang seharusnya idealnya kita tidak harus pakai lagi, tapi kita sudah menanggalkannya dan kita sudah meninggalkannya. Na parjulo didok disinakanin ima bolok kamu mah gabusi. Ayat 25 didok dibaheni bolok kamu mah gabusi hatahok kamu mah nasitong ganub tudonganna ay ruas dohita sama hita. Molo didok bolok ko namang do inang berarti itu yang gak berguna ya. Bolok ko may esohase ya be. Bolok ko may sumarguna be. Jika kita dikatakan dibuang itu tidak berguna lagi. Dan marguna be bolok ko magabusi. Rai daun songon nagay doate.
Jala songon naneyang do molo didok bolok pon gabusi. Ala dia tong julma do gabusi met doi. Uban na ido amang do inang bakul rohani julma manadikon gabusi di bagasan ngoluna jalanunga gabe hasomalan na melekat di bagasan diri ni julma. Dang diay adong musido di dok gabus na badia teh. Sungod dia mana yang gabus na badiaon. Basad dok molo gabus doi. Alanido amang dohot inang manat hita. Bikas ni hadadabu ni dosa ima hinorhon ni gabus do. Ima si bolis namang gabusi si Adam. Adang tutui hatani Tuhani. Dang tutu homate molo di pangakko ima perbuai hau na adong di perlaki. Diela-ela masih adami dungi di pangan ma perbuai ni hau yang sudah dipatikon di batadang bui panganon muna sudi perbuai ni hau na adong di perlakon bui panganomu kecuali buah pohon tentang pengetahuan yang baik dan yang jahat tidak boleh kau makan. Di sidi pangako mate maho. Alai mergebus dosi bulis. Dang tutui, dang tohoi, dang tutuho mate pangamma. Jalaido hadadabu ni si Adam tu dosa. Jalaido makorhon dosa. Tu saluhut portibion yang dianggap neang nakanin met hasomalan alai justru itu membawa manusia tu bagasan uhuman ni debata alani amang do inang tahatahon ma akka hasitonganiate udang ta ajari akka yanakotai na met-meti dohot pahop pumunai na met-meti. Nanti kalau ada yang datang cari opung, bilang opung gak ada. Nasalah kan abang? Berarti kita ajari anak-anak kita, pahopu kita mulai dari kecil untuk berbohong. Sehingga dia nantinya bertumbuh dengan karakter yang tidak jujur. Napa duahun aha manang idaut tamang do inang unang merdosa molo terimas muruk terimas pakoni colma najujut tubuh alanya hamang do inang ala sopas di rohana dang songona di rohanai dang songona di pikiranai akhirna muruk ibana terimas ibana sudi do rahita amang do inang hea muruk alai buhado pakorhonna boido tarajai dirita ditikina muruki hita sotung madebu hita tu bagasan dosa alani rimasta gabi haruar hata naso hata pide guar-guar ni na adong di kebun binatang itu tongani bagasta. Bahkan mungkin boy do gabi madebu tu pangareheon amang do inang isak-isak mabain hacit rohani na mabegi besetebi amang inang setebi satu punah ay memang songoni do hamusau puni namusiate alani rimas na mabain hacit rohani donganna jala ima luar biasa na amang do inang sipata bosir suado do parmulan ya karimas alai pakorhonna sangat luar biasa. Idu wanda disosoy Apostel Paulus di ayat 26 naking ia terima samu unang mamardosa unang masanga mate mataniari somittop rimas muna dohot di ayat 31 dauma sian hamuna sariting ni roha dohot muruk dohot rimas nang hatas unggak-sunggak dohot isak-isak songoni nasa hajahaton.
Atong boy do muruk inang padita boy molo salah. Alay unang sappe merdusa ho. Apalagi main fisik amang inangnya, ya apalagi sonarion, ya kekerasan dalam rumah tangga. Kadung sonarikan, yaitu untuk mengayomi hak azazi mulai dari anak-anak sampai orang tua. Main pukul tarimas main pukul, alai hitara na dison molo muruk pehita tarimas dang sahat tu main tangan, main kaki dan lain sebagainya. Apalagi akak pemuda-pemudi ya, jika Anda sekarang berpacaran, kalau sudah ada pacarmu mulai sekarang, dia marah, main pukul, tinggalkan sekarang. Jangan kamu katakan nanti dia berubah inang pendeta, tidak. Karakter bisa berubah, bisa dirubah, tapi itu tidak mudah. Suatu nggak bisa jadi donon. Ay holam memulai do maol 2 kali 3 kali itu menjadi kebiasaan. Baso dihadihana do pengen pukuli bate. Lemah dia menjadi milik kita dan kita menjadi miliknya. Tinggalkan. Asa di bagasan ni iya mang dohot inang. Unang merdusa molo tarimas. Apalagi kita kainate. Sonari adong nasala di bayi anak kota. Ali kesalahan 2 bulan nasalpui, boy do tongi muncul muse. 2 bulan nasalpui itu kan kemarin juga mama sudah bilang begini begono rara mah dohot tahun nasalpu be. Ya ibu-ibu sering gitu ya. Odo mek do kesalahan na sonari, ali kesalahan 2 bulan nasalpu tahun nasalpu be, boy terbongkar pada saat itu. Padahal bisa diselesaikan, ya, dengan cara baik-baik, seksama, dengan damai. Si patah muru kope, songon nataduk naki ngamang do inang, bosir na suada. Olo do si patah lau berhatu par mingguan lau tu gereja, hola sotarida kos kaki na sabari bagai bemuruk, manang sapu tangan. Di dia kos kakiku sabari banai muru amat tai merbedai gawe sumar minggu nasida. Doh ragam akana asing. Sotung madebu hita tu dosa amang do inang. Alanido naking dipaingot marhite turpukon jalaon kehidupan kita sehari-hari doon. Marsoalat tong amat tai do inatay. Dang marsipak kulingan. Hape Roma todong na hula-hula na muse Roma tong tutongan ni bagas na badang buyat tong dang masipak kulingan na sida te babit to Roma tong amatay inah opung ni siya nu bayan jo tes ni hula-hula taon bamoladong si patupaw mo di si panganon patupama jolomar si panganon mahita asa mulak hula-hula tahun. Seolah-olah tidak ada masalah ya. Nauli doi kan? Denggan doi? Denggan. Tidak tahu persoalan. Habedang mersipak kulingan seminggu. Orang tidak tahu. Alai dong mulak. Todong naon. Mau didok niatay. Unang etong da irip poho ala roh hula-hula tay. Gabisay persoalan sabung do pehita. Merbeda ninna. Sabung mamuse dang marsipak kulingan. Alaya hado didok di sonaking. Unang ma sanga mate mata niari somitop rimas muna. Jangan jatuh kepada dendam. Jangan jatuh kepada kebencian. Sotung marmara ho. Dakolan halak marmara, dakola dirim na marmara. Alay dohot do dirim nang akka halak na asing. Ingat Raja Saul ketika dia menaruh dendam kemarahan yang luar biasa kepada Daud, dia sampai berencana untuk membunuh Daud. Alani i bolok komai unang sappe madebu tu bagasan dosa. Jalan apa tuluhon didok amang dot inang di ayat 20 lalu didok disi nang manakoi unang be manako mula-ulaon may bana
tangan naima sumarihon nguluna asa adong lehononna tu nahurangan. Pati papigahon tehe unakko manakko. Papigahon namanginang pawaluhon. Ay buama bayno nang padita dang mga beba bamanakko may iba. Dang adong didok di sinang unak ko manakko kecuali dang mga ko dangin nakan. Dang adong didok si unak ko manakko titik. Jangan mencuri dengan alasan apapun. Karena Tuhan memberikan manusia akal dan pikiran. Tuhan memberikan anggota-anggota tubuh. Tuhan memberikan tangan kepada kita untuk melakukan pekerjaan kita. Bahkan hidup kita harus bisa menjadi berkat bagi orang lain. Asatu sido hita dito gihon jala dia masih dungota. Ima di ai 20 sia di dok disi buhado hita macamoton pamangan asa unang haruar hata nabusuk. Unang maruar hata nabusuk sian pamangan muna naing manadinggan na tau padinggaton na humurang asa dapotan uli naubigesa. Kata-kata yang menguatkan, kata-kata yang mendoakan, kata-kata yang menyemangati. Jangan menjatuhkan semangat orang lain. Jangan menjatuhkan orang lain. Ay molo didok unak ko mamunu ninna. Dang hola memunu secara langsung ya dengan benda tajam, tapi membunuh semangat orang lain, merusak usaha orang lain. Molo taida di katehismus ya mang do inang lapatan di unang mamunui itu adalah juga ketika kita merusak usaha orang, menjatuhkan semangatnya, itu sama dengan membunuh orang lain. Alania mangdo inang haruar masian pamangat taon akan nauli unang nabusuk alayak kana pauli-ulihon na padinggaton di tonga-tonga ni nguluta jalan na paduahon dia mangulu na baru nanaing si hanguluhonota di dok dia 32 nakanin alay gabe basar mahamu sama hamu aka para si roha masih sesandu sama songon panesa ni tibata di bagasan Kristus. Alania mangdo inang tatadik ko manaking na parjuli molodang didok naking ya disima unang arsahihamu todi per badia marsakma todi mamerek kita molo se pangalaho na rubi ido pe taulahon alay taulahon ma pangalaho na barui imanaking gabi na basar. Kubereng terjemahan na bahasa ramah. Di bahasa Indonesia ramah. Peduli kepada orang lain. Kemajuan sekarang menyeret manusia untuk semakin individualis. Dakuboto amang do inang mulai hudul hita nakanin masuk tu gerejaon suatu ngadok kita na sumar sitadaan dohot na di samping kirita teh. Ade dang tatada molo kapunguan ngamar sitadaon na teh. Aka ruas tau do. Sinaking na samping mi. Daku boto ninna. Dang marsipak kulingan. Sahatu na sahay margereja. Tapi ramahlah kamu satu dengan yang lain sehelo. Iko boto otta doa na masa di tetanggata. Aha na masa di keluargata. Aha na masa di aka. Nahumalia kita saling menyapa. Di tonga-tonga ni akaragam. Sa imapar saurat tadi dia pehita. Amang dohot inang. Sotung madabu hita tertait hita. Ima dihamajuan ni jamanon. Yang jauh semakin dekat. Yang dekat semakin jauh. Ima marhite-hite media sosial na adong di hita sonare. Jalan apa dua honi dok para siroha. Songonama musra para siroha gudangi. Bagaimana kita membuka diri kita bagi orang lain. Mangurupi akadongata. Dia kena humurang. Dia kena patut si urupata. Di bagasan nguluna jala di dok musina patuluhon masih sesaan dosa posrohaku dang adong bedi hita tabolok kemai pangalaho col manaburuki mardomu di tano rara molo sendari dang adong biati manginang masih sean dosa mahita gari Jesus na sumardosa olo ibana laho manesa dosata apalagi hita colma
pardusa sama sapardusa hita, masa kita nggak mau marsisisaan dosa ta. Asa tu sido hita amang dohot inang nang mangulu di bagasan Kristus alanunga parjulo Kristus mangalehon hanguluani di hita. Amin martangyang mahita. Mauliati di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan, di palawaso hami marlas ni roha marhiti minggu nami di bagasan tikyon mangarahon hami asa totong hami makanguluhon ngulu naib barui di bagasan Kristus jalahu tadikon hami pangalaho colmana buruki di bagasan ngulu nami marhite-hite hatam di bagasan tikyon mamakulingi hami paingoton hami dihadirion nami ima di ngulu nami di kemajuan ni zaman di bagasan tikyon unang tertait rohanami pikiran nami ha porsion nami Tuhan laho mengaraun hami gabecol mana individualis nasoto peduli tuaka dongan nami sesama hami dohot akan humaliak kami alay naing mahu pataridaho kami ngulu nami songon akan ang tinopam na baru hami marhiti parangi ngulu siganu pari pangulaon nami pakateon nami cara berpikir kami diragam niya kaparsoran nami Tuhan debatama nami los di bagasan tikyon di sudia karuas ni huriam namit-mit nama gudang di dia penasida jala ahape menjadi pergumulan pakirimon nasida asiroham Tuhan dongani urupi pamonang nasida jala lehonom mulas ni roha songonani hirim nasida na pinangido nasida dia ka pergumulan na di bagasan tangyang na jala di bagasan tikyon tu akadongan nami na di bagasan parsahiton tiulan boru sinaga nyonya batubara boru purba Ferdinand Sitanggang nyonya Sibagariang boru Huta Barat Romondang boru Marbun nyonya Sintua Galingging boru Siahaan Situa Dumaria Sihombing Simbolon nyonya Sinaga boru Simbolon Situa Bungaran Siregar Rumintang Huta Soit Sihombing Reynol Huta Barat nyonya Sinaga boru Sihombing Rustioria boru Sitanggang nyonya Tambunan boru Huta Gaul KM Sihombing nyonya Silalahi boru Samosir Kalista Sihombing nyonya Pendeta Hasugian boru Saragi nyonya Pasaribu boru Situkir Pantun Huta Barat Josia Manurung Mutiara boru Manulang nyonya Huta Barat boru Raja Guguk Bendi Marpaung Balojong Pangaribuan Situa SP Huta Soit Las Maria boru Pancaitan Lisnawati Marito boru Simajuntak Situa Bistok Huta Uruk Ferdinand Sitanggang TP Simajuntak nyonya Anita Tati Napitupulu boru Siahaan nyonya Baster Manurung boru Aruan Situa RUM Sirait Dewasa Tanjung Dohot Sudi akaruas ni huriam na subuhi huwari hami sada-sada jalan nasotar surat guarna di warta jemaat namion na dirawat di rumah sakit na di bagasan pemulihan penyembuhan nang ditongani bagas nasidabe pasu-pasu segala usaha na pinatupan ni keluarga doho pendampingan nasida Tuhan menyemangati sudi akan amarsahiti asa boy nasida majalo hamamalum siako marhite-hite na di pasu-pasuho sudi akka usaha na pinatupan ni keluarga na makaholongi nasida songoni akka ruas ni huriam di nalaho marsakap pajongjong par rumah tanggaon akayanakon ni huriam patulus may Tuhan hobar tulomoni roham jala lehonom budi nasida gabe keluarga na mabiar midaho jala totong nasida Tuhan marhaposan jala gabe haba orang di pasu-pasu tuakan na humaliang nasida muse Tuhan di mata amanami songoni na merayakan ulang tahun di bagasan minggon ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun perkawinan lehonommu martaba-taba akalas ni rohana sida pasu-pasu di akan ngulu secara pribadi nang di tonga-tonga ni rumah tangga marhiti hai pason gajang niumur doho ragam pasu-pasu na subuh hami guari sada-sada Tuhan asa di bagasan ni ilam nanada nasida dia sini roham doho denggan di basam jalalam malona sida mamuji pasang kuarmu pasahaton dirina tuho lahu manguduti aka ari-ari ngulu nanang si pasaton muripetu nasida mauliati madiho Tuhan tuho mau pasat hami daging nang todi nami di nama muka aka ulaun nami di bagasan saminggon asa di bagasan las ni roha mardongaton ho hami mangulahoni tarpuji maguarmu alaniasi do denggan di basam mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho amin. Tapuji Tuhata marhite na marede sen bukede 755 ayat sada dohot ayat na mangihud
laos tapasahat ma pilihan paduahon. Dehon ayat tulu jongjong mahita. Mark
tangiakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang podo haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na moliutus upasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramoti asa huparhaseak kami pelianon pati buluhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di Banua Gijang say penurbadia magwarmu sero maharajaunmu sesaut molong moni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sisa madosan nami songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami punak kami togihon tu pangucunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna